ngày này, đọc bí cát khải bố, nam khá chặt hòa xạ, phút xạ cả rạch bí bón, bàm rồi học sắp bàm mối. Này, kẹt nà đi tam chăn cả tệ, bà rộp tam sở dạ cả tệ, trấu nà thay ổng kìa tì bấy, khai mạ cả rà, nam bí bón mập hầy bầy. Bôn miệng khả bố chìa, sốt xoát chia công phí bà trái bế đọc bà chạm chân nắm. Bọn có sang ra tầm nạc bà lãng tì bà tên xa dạy nạc bà la bà bần tùm nâng kê xâm đắng. Ôi bà tìp, đồng hai bà tìp, bọn đáy bà tìp bà chạm chân nắm nây bút xa trái bì bọn bà mời học sắp bà mùi. Chân nắm xa có bì bọn mập hệ bầy, nực nông vô tà rập bàn chục. Sò xó mùi rồi bà bầy, xong cắt xâm rộng rộng thanh bô xài chì, riêng chê thê ni. កម្មវិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តទៅចាប់ពីថ្ងៃអាទិត្យ15កើតពេញបរមីខែមីរហូតដល់ថ្ងៃអង្គារ2រោចខែមីឆ្នាំខាចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2565ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី5ទី6និងទី7ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2026មានកម្មវិធីបុណ្យសំខាន់ៗដូចខាងក្រោមនេះ ថ្ងៃទី1ពិធីបុណ្យមាឃបូជាប្រារព្ធនៅថ្ងៃ15កើតពេញបរមីខែមីចាប់ពីម៉ោង7ព្រឹកពិធីបើកវគ្គស្វាធ្យាយគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកលើកទី8ម៉ោង8:00នាទីក៏ត្រូវស្វាធ្យាយគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកក្នុងសត្តន្តបិដកមជ្ឈិមនិកាយមូលបណ្ណាសកតតយៈភិយៈភិយៈទី22ម៉ោង6ល្ងាច ពិធីអុជប្រទីបដង្ហែប្រទីបបណ្ដែតប្រទីបដើរចង្ក្រមនិងអង្គុយសមាធិក្នុងឧឈានវេលវ័នប្រកាសមាឃបូជាសូត្រធម៌បទរហូតទល់ចប់ថ្ងៃទី2នៅថ្ងៃច័ន្ទ1ត្រូវនៅថ្ងៃទី6ខែនឹងឆ្នាំដដែលម៉ោង7តទៅបន្តសូត្រគម្ពីរព្រះត្រៃបិដករហូតដល់ល្ងាចដូចថ្ងៃទី1ដែរម៉ោង6ល្ងាចរៀបចំពិធីដង្ហែប្រទីបនិងដើរចង្ក្រមអង្គុយសមាធិ ដោយថ្ងៃទី3នៅថ្ងៃអង្គារ2រោចត្រូវនៅថ្ងៃទី7ខែនឹងឆ្នាំដដែលពេលព្រឹកបន្តសូត្រគម្ពីររហូតដល់ម៉ោង9តមកពិធីបិទវគ្គប្រចាំឆ្នាំទី8ក្រោមអធិបតីភាពរបស់ព្រះឧត្តមកិច្ចនូវ៉ាន់ឌីម៉ោងដប់នឹងសូនសូននីតិពិធីបួងសួងសូមសេចក្តីសុខក្រុមរបាំបាយផ្កាថ្វាយបារមីទេវតាថែរក្សារតនៈបល្ល័ង្គទីប្រទេសសាយនាក្រឡាព្រះ បន្ទុំនឹងក្រេសំណឹងដំកល់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ15ម៉ែត្រដើម្បីសុំសេចក្តីសុខតមកពិធីរាប់បាតនៅលើសាលាឆាន់ដាឆ្លងជាកិច្ចបញ្ចប់កម្មវិធីបុណ្យសូមគោរពអារាធនានិមន្តនឹងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិព្រះធម៌ចូលរួមចាប់កុសលនិងអនុមោទនាយកចំណែកភិក្ខុផលកុសលផលបុណ្យរៀងរៀងអង្គនិងរៀងរៀងខ្លួនកំបីខានឡើយ បញ្ជាក់ជារៀងរាល់ឆ្នាំកម្មវិធីបុណ្យសោតស្វាធ្យាយគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកនេះគឺជំនួសឬតំណាងឲ្យបុណ្យផ្កាសាមគ្គីប្រចាំឆ្នាំដោយវត្តនេះពុំដែលមានបុណ្យផ្កាសាមគ្គីដោយបណ្ដាវត្តដទៃឡើយរីឯបច្ច័យដែលកើតពីសទ្ធាធនធានរបស់មហាពុទ្ធបរិស័ទនឹងយកមកកសាងព្រះពុទ្ធបដិមានិងរតនៈបល្ល័ង្គជាបន្តសូមចូលរួមចូលកសាងដោយខាងក្រោមមួយសសរឋានព្រំ 1961ដើមពីរូបចម្លាក់ព្រំមុខ4នៅខ្វះចំនួន31រូបក្នុងរូបនីមួយៗថ្លៃ1200ដុល្លារ3ចូលកសាងរតនៈបល្ល័ង្គ1ឈ្មោះ300ដុល្លារនៅខ្វះចំនួន60ឈ្មោះ4ចូលព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់សឹង1ឈ្មោះ150ដុល្លារនៅខ្វះចំនួន16ឈ្មោះ បញ្ជាក់ព្រះពុទ្ធរូបនិងរតនៈបល្ល័ង្គនេះនៅពេលកសាងចប់សព្រុបត្រូវចំណាយថវិកាសរុបប្រមាណជា$200,000ដុល្លារអាមេរិកទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានពុស្ដាឬចូលបច្ច័យកសាងមកគណៈកម្មការសាងសង់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 012-550-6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 50-
Thank you.
ព្រះត្រៃបិដកគឺជាភិជ្ជនៈត្រូវទៅព្រះពុទ្ធវចនៈព្រះធម៌និងព្រះវិន័យរបស់ព្រះបរមសាស្តាដែលទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអស់ថេរវេលាសែសប្រាំមូសាប្រោកមនុស្សនិងទេវតាឲ្យបានសម្រេចមគ្គផលទីទីទីទីពីគ្នាតាមឧបនិស្ស័យ ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជាមរតកវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្រជាតិដែលយើងជាពុទ្ធសាសនិកចំនួនក្រោយគប្បីគោរពបដិបត្តិរក្សាការពារឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរដល់រាប់គ្រប់5000ព្រះវស្សាតរៀងទៅពីពុទ្ធសាសនមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ108 សូមជូនកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាប្រជុំដោយនីតិសំខាន់ៗចំនួន10នីតិចូលខ្លួនមកបំរើសោតតិយារម្មនៃមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រូសាស្ត្រខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ ទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជារៀងរាល់ខាងដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយសិក្ខាកាមកុលបទបន្លាយតែងតែបានព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់នៅទីទីសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមកម្រងខ្សែសម្ដែងឌីវីឌីអឹមភី3ព្រះត្រៃបិដកនេះរួចតាមកសាងឡើងដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពអានថតនិងកាត់តដោយផ្ទាល់ចូលបញ្ជីការជាផ្លូវការនៅក្រសួងធម្មការ នឹងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទូលព្រះបង្គំសូមក្រាបដំណសការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមានព្រះភិអង្គនោះព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែង នឹងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបដំណសការជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃ នៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅ ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងនេះថ្ងៃនេះសូមអារាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមដោយមានព្រះពុទ្ធដីកាទាំងស្រុងខាងក្រោមនេះកាយទស្សកនិបាតមនាលភិក្ខុទាំងឡាយកាលបើបុគ្គលធុញទ្រាន់ទៅដាយហើយមិនបាច់ធ្វើ ដោយចេតនាថាអាត្មាអញនឹងធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅវិមុតតញ្ញាណទស្សនៈខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយបើគល់ធុញទ្រាន់លឿយដែរធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅវិមុតតញ្ញាណទស្សនៈដោយហេតុណាហេតុនោះរមែងមានជាធម្មតាខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយនឹងពីទៀននឹងវិរិយៈមានវិមុតតញ្ញាណទស្សនៈជាប្រយោជន៍ មានវិមុតតញ្ញាណទស្សនៈជាអានិសង្សយថាភូតញ្ញាណទស្សនៈមាននិព្វិទានិងវិរិយៈជាប្រយោជន៍មាននិព្វិទានិងវិរិយៈជាអានិសង្សសមាធិមានយថាភូតញ្ញាណទស្សនៈជាប្រយោជន៍មានយថាភូតញ្ញាណទស្សនៈជាអានិសង្សសុខៈមានសមាធិជាប្រយោជន៍មានសមាធិជាអានិសង្សបាសតិមានសុខៈជាប្រយោជន៍មានសុខៈជាអានិសង្សបៃតិមានបាសតិជាប្រយោជន៍មានបាសតិជាអានិសង្ស ปามุจจะมีปัจจัยเจียประโยชน์มีปัจจัยเจียอานิสงส์อวิปปะเดสสาระมีปามุจจะเจียประโยชน์มีปามุจจะเจียอานิสงส์ปุสัลเจียกุสัลมีอวิปปะเดสสาระเจียประโยชน์มีอวิปปะเดสสาระเจียอานิสงส์ด้อยประการดุจเนคันตมปอเลขปรัมปีปัณณสกะอานิสงส์เสวะมณีลภิกขุทั้งหลายทอดทั้งหลายแต่งโฮตกันทอดทั้งหลายทอดทั้งหลายแต่งย่างทอดทั้งหลายอ่อยปิง ដើម្បីចេញចាកទីមិនមែនជាត្រៃគឺវត្តៈប្រកបដោយភូមិ3ហើយទៅកាន់ត្រៃគឺព្រះនិព្វានដោយប្រការដូច្នេះឯងខានខ្សែរឿងទី3មនាលភិក្ខុទាំងឡាយអវិបបដិសារៈរបស់បុគ្គលទ្រុសិលវិបត្តិចាកសិលរមែងសាបសូនចាកឧបនិស័យកាលបើអវិបបដិសារៈមិនមានហើយបាមុចៈរបស់បុគ្គលវិបត្តិចាកអវិបបដិសារៈរមែងសាបសូន
ចៈឧបនិស្ស័យកាលបើ 5 សមាសមាធិរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈសុខៈរមែង 30 យថាភូតញ្ញនត្យសនៈរមែង 30 មនីលភិក្ខុទាំងឡាយអវិបដិសារៈរបស់បុគ្គលទ្រុសិលវិបត្តិចៈសិលរមែង 30 ចៈឧបនិស្ស័យកាលបើអវិបដិសារៈមិនមានហើយ 6 ការបើមានអវិបដិសារៈហើយតពលេខ 9 បណ្ណាសកៈអានិសង្សវៈបិដកលេខ 50 បរិបោដោយឧបនិស្ស័យកាលបើបស្សទ្ធិមានហើយសុខៈរបស់បុគ្គលបរិបោដោយបស្សទ្ធិរមែងបរិបោដោយឧបនិស្ស័យកាលបើសុខៈមានហើយសមាសមាធិរបស់បុគ្គលបរិបោដោយសុខៈរមែងបរិបោដោយឧបនិស្ស័យកាលបើសមាសមាធិមានហើយយថាភូតញ្ញនត្យសនៈរបស់បុគ្គលបរិបោដោយសមាសមាធិរមែងបរិបោដោយឧបនិស្ស័យកាលបើយថាភូតញ្ញនត្យសនៈ មានហើយនិព្វទានិងវិរិយកៈរបស់បុគ្គលបរិបោដោយយថាភូតញ្ញនត្យសនៈរមែងបរិបោដោយឧបនិស្ស័យ ទបឈើនោះក្តីក៏រមែងបរិបោសម្បកក្តីស្រ័យក្តីខ្លំក្តីឬក៏រមែងបរិបោយ៉ាងណាមិញតពលេខ106ដបសតន្តបិដកអង្គុត្តរនិកាយទស្សកនិបាតឯកាទស្សមភិបិដកខ្មែរខ្សែទី 59មនីលភិក្ខុទាំងឡាយអវិបដិសារៈរបស់បុគ្គលមានសិលបរិបោដោយសិលរមែងបរិបោដោយឧបនិស្ស័យកាលបើអវិបដិសារៈមានហើយ 6 ជៈរបស់បុគ្គលបរិបោដោយឧបនិស្ស័យ 2 វិមុតតញ្ញនត្យសនៈក៏យ៉ាងនោះដែរខណ្ឌខ្សែរឿងទី 4 ក្នុងទីនោះឯងព្រះសារិបុត្រដ៏មានអាយុមានថេរវិជ្ជានិងភិក្ខុទាំងឡាយថាមនីលអាវុសោទាំងឡាយអវិបដិសារៈរបស់បុគ្គលទ្រុសិលវិបត្តិចៈសិលរមែង 30 ចៈឧបនិស្ស័យកាលបើអវិបដិសារៈ មិនមានហើយ 6 ជៈរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈអវិបដិសារៈរមែង 30 ជៈឧបនិស្ស័យកាលបើ 6 ជៈមិនមានហើយបៃតិរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈ 6 ជៈរមែង 30 ជៈឧបនិស្ស័យកាលបើបៃតិមិនមានហើយបស្សទ្ធិរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈបៃតិរមែង 30 ជៈឧបនិស្ស័យកាលបើបស្សទ្ធិមិនមានហើយសុខៈរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈបស្សទ្ធិរមែង 30 ចៈឧបនិស្ស័យកាលបើសុខៈមិនមានហើយតពលេខ 11 បឋមបណ្ណាសកៈអានិសង្សវៈ
សមាធិរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈសុខៈរមែងសាបសូនចៈឧបនិស្ស័យកាលបើសមាសមាធិមិនមានហើយយថាភូតិយានទស្សនៈរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈសមាសមាធិរមែងសាបសូនចៈឧបនិស្ស័យកាលបើយថាភូតិយានទស្សនៈមិនមានហើយនៅពីទៀតនឹងវិរិយៈរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈយថាភូតិយានទស្សនៈ រមែងសាបសូនចាឧបនិស្ស័យកាលបើនៅពីទីនឹងវិរិយៈមិនមានហើយវិមុតតិយានទស្សនៈរបស់បុគ្គលវិបត្តិចៈនៅពីទីនឹងវិរិយៈរមែងសាបសូនចាឧបនិស្ស័យខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយប្រៀបដូចដើមឈើដែលវិបត្តិចៈមែកនឹងស្លឹកហើយក្រមរបស់ឈើនោះក្តីក៏មិនសូវបរិបូរសម្បកក្តីស្រ័យក្តីខ្លំក្តីក៏មិនសូវបរិបូរយ៉ាងណាមិញមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអវិបបដិសារៈរបស់បុគ្គលទ្រុសិលវិបត្តិចៈសិលរមែងសាបសូនចាឧបនិស្ស័យកាលបើអវិ
xà rạ rồi bỏ bỏ cua miền sờ. Bỏ đi bố đòi sờ hai rồi mê bỏ đi bố đòi ổ bạc đi xài. Cả ba à viết bà đấy xà rạ miền hai ba mươi chạy rồi bỏ bỏ cua bỏ đi bố đòi. À viết bà đấy xà rạ rồi mê bỏ đi bố đòi ổ bạc đi xài. Cả ba ba mươi chạy miền hai. Bày tệ rồi bỏ bỏ cua bỏ đi bố đòi ba mươi chạy. Rồi mê bỏ đi bố đòi ổ bạc đi xài. Cả ba... bày tệ miền hải ba sạch thị rồi bỏ bậc cua bỏ đi bộ đói bày tệ rồi mấy bỏ đi bộ đói ổ bạc đi xài cá bỏ ba sạch thị miền hải sốc hạ rồi bỏ bậc cua bỏ đi bộ đói ba sạch thị rồi mấy bỏ đi bộ đói ổ bạc đi xài cá bỏ sốc hạ miền hải sama thị rồi bỏ bậc cua bỏ đi bộ đói sốc hạ rồi mấy bỏ đi bộ đói ổ bạc đi xài cá bỏ sama thị miền hải dạ tha phu tự nhiên là tia sản nạ rồi bỏ bậc cua bỏ đi bộ đói sama thị rồi mấy bò đi bộ đòi ổ bạc đi xài cá ba giật tha phu tự nhiên là tia sản đạm miền hời nấp vì tia nâng vì rìa kẹ rồi bò bậc cua bò đi bộ đòi giật tha phu tự nhiên là tia sản đạm rồi mấy bò đi bộ đòi ổ bạc đi xài cá ba nấp vì tia nâng vì rìa kẹ miền hời vì mất tự nhiên là tia sản đạm rồi bò bậc cua bò đi bộ đòi nấp vì tia nâng vì rìa kẹ rồi mấy bò đi bộ đòi ổ bạc đi xài khán tập bò lấy đập bẫy phát tham mà phản ác sạc cả an đi sáng sầu vẹ mà nếu áo vụ sau tiền lại bệnh đối tạm trừ. Đại bó đi bộ đòi mê những sạc hai cơ đồ mô đồ bó trừ đủ cái đấy. Có bó đi bộ xâm bó cái đầy sài cái đầy khlâm cái đầy có bó đi bộ dạng nà mình. Mà nếu áo vụ sau áo viết bà đấy xa rã đồ bó bộ cố biển sờ. Bó đi bộ đòi sờ đồ mê bó đi bộ đòi ổ bạc đi xài. Cả ba áo viết bà đấy xa rã miền hời ba mươi chạy đồ bó bộ cố. Bò đi bộ đói à vi bà đệ xà rạ rồi mê bò đi bộ đói ổ bạc đi xài bế vì mất tình yên được tia sản hạ có dàng được đài khán xài rương tì bàm khăn ông tì được ảnh bà hà non đọc miên ảnh dụ miên thê rạ vi trả nâng bị khổ tiền lại thá mà điều áo vụ sau tiền lại à vi bà đệ xà rạ rồi bò bậc cua trụ sở bị bắt trả sở rồi mê sạp xôn trả ổ bạc đi xài cá bà à vi bà đệ xà rạ mần miền hới ba môi chạy rồi bỏ bậc cua vị bạc chạy à viết bà đệ xà rạ rồi mấy sạp sồn. Chạy ổ bạc nì xài ca bà ba môi chạy mần miền hới bay tệ rồi bỏ bậc cua vị bạc chạy ba môi chạy rồi mấy sạp sồn. Chạy ổ bạc nì xài ca bà bay tệ mần miền hới ba sạch thị rồi bỏ bậc cua vị bạc chạy bay tệ rồi mấy sạp sồn. Chạy ổ bạc nì xài ca bà ba sạch thị mần miền hới. Tổng bò lấy đọc bốn sở tôn tập bày đọc ổng cốt tà rạ nì cài tiệm sở cạn nì bát ế ca tiệm sạm mẹ phía. Sốc hạ rô bò bò cô vì bát chạm ba sạch thị rô mây sạp xôn chạy ổ bạc nì xài. Ca bà sốc hạ mần miền hới sả má thị rô bò bò cô vì bát chạm sốc hạ rô mây sạp xôn chạy ổ bạc nì xài ca bà sả má thị. Mần miền hời dạ tha phu tử yên đất tiệm sản đạ rô bò bò cô vì bát chạm sả má thị. Rồi mấy sạp xôn chạy ổ bạc nì xài ca bao giờ thả phu tự nhiên là tết sản lạ. Mắn miền hời, nấp vì tiên nâng vì rìa kẹ rồi bỏ bậc cố vì bạc chạy giờ thả phu tự nhiên là tết sản lạ. Rồi mấy sạp xôn chạy ổ bạc nì xài ca bao nấp vì tiên nâng vì rìa kẹ. Mắn miền hời vì mất tự nhiên là tết sản lạ rồi bỏ bậc cố vì bạc chạy. Nấp vì tiên nâng vì rìa kẹ rồi mấy sạp xôn chạy ổ bạc nì xài khán. Mà nếu áo sau tiền lại, bệnh đôi đàm chư đáy vì bạc chạy mệnh nhận sạc hời.
cơ mò rô bò chư nô cơ đầy mà có màn sơ bò rì bố. Xâm bò cơ đầy srai cơ đầy khlâm cơ đầy có màn sơ bò rì bố giang nà mình. Mà nếu áo vô sao tương lai áo viết bà đệ xa rã rô bò bò cô tử sở. Vì bát chạ sở hai rô mây sạp xôn chạ ô bà nì xài. Cá bá áo viết bà đệ xa rã mần miệt hai ba môi chạ rô bò bò cô. Vì bát chạ áo viết bà đệ xa rã rô mây sạp xôn chạ ô bà nì xài về. Tổng bò lấy đọc rám bà thom mạ bà nát sạc cả á nì xong sở vẹ. Vì mốt tế yên là tiết sản nạc của giáng đục đài khán mà liêu áo sao tiền lái áo viết bà đây xa rã rồi bỏ một cô miền sờ. Bỏ đi bộ đòi sờ hai đồ mấy bỏ đi bộ đòi ổ bạc đi xài. Cá ba áo viết bà đây xa rã miền hai ba môi chạy rồi bỏ một cô. Bỏ đi bộ đòi áo viết bà đây xa rã. Rồi mấy bỏ đi bộ đòi ổ bạc đi xài cá ba ba môi chạy miền hai. Bây tế rồi bỏ một cô bỏ đi bộ đòi ba môi chạy rồi mấy bỏ đi bộ đòi ổ bạc đi xài. Cá bà bây tế miền hải ba sạch thị rồi bỏ bà cua bò đi bộ đòi bây tế. Rồi mê bò đi bộ đòi ổ bà đi xài cá bà ba sạch thị miền hải. Sốc hạ rồi bỏ bà cua bò đi bộ đòi ba sạch thị rồi mê bò đi bộ đòi ổ bà đi xài. Cá bà sốc hạ miền hải xa má thị rồi bỏ bà cua bò đi bộ đòi sốc hạ rồi mê bò đi bộ đòi ổ bà đi xài. Cá bà xa má thị miền hải dạ tha phu tự nhiên là tiết sản lạc. Rồi bỏ bộ cố bỏ đi bộ đói xa má thị rồi mấy bỏ đi bộ đói ổ bạc đi xài. Cá bà dạ thà phu tự nhiên là tia sản nạc miền hài nấp vì tiên nâng vì rìa kẹ. Rồi bỏ bộ cố bỏ đi bộ đói dạ thà phu tự nhiên là tia sản nạc. Rồi mấy bỏ đi bộ đói ổ bạc đi xài. Cá bà nấp vì tiên nâng vì rìa kẹ miền hài vì mất tự nhiên là tia sản nạc. Rồi bỏ bộ cố bỏ đi bộ đói nấp vì tiên nâng vì rìa kẹ rồi mấy bỏ đi bộ đói ổ bạc đi xài khàn. Tổng bộ lấy đọc ra mối, sở tôn đọc bây đọc ông cốt tạ nị cái, tiết sở cả nị bát ấy cá tiết sở mẹ phía. Mà nếu là vụ sao tương lai, bệnh đôi đàm trừ, đại bó đi bố đòi mấy đường sạc. Hời, cơ là mơ đọc bó trừ nụ cái đấy, có bó đi bố. Sầm bó cái đấy, sạc cái đấy, khlâm cái đấy, có đồ mấy bó đi bố dạng nà mình. Mà nếu là vụ sao tương lai, áo viết bà đấy xả ra đọc bó bộ cố miền sở. Bò đi bố đòi sở hỏi rồi mê bò đi bố đòi ổ bà nì xài cá bà áo viết bà đệ xà ra. Miền hai ba mùi chạy rồi bò bò cùa bò đi bố đòi áo viết bà đệ xà ra. Rồi mê bò đi bố đòi ổ bà nì xài phế vì mất tình duyên là tiết sản đạc. Cô giang được đại khán. Xài riêng tìm ra mùi kỳ điền nục bà hà non đồng biến ảnh dụ. Châu từ qua bà đồng biến bà phía lục châu từ đó. Cô gặp thoái bằng cung bà đồng biến bà phía hai cung khăn nông tí xóm cú khăn. Lúc bà đồng biến bà phía cung khăn nông tí xóm cú hai. Cô gặp bằng cung tu bà đồng biến bà phía đôi chân này thả bỏ bất bà ổng đó chẳng ra. Cả ba nơi xa mà thị miên xa phía bà chân nâu. Cô bây miên đó phì khâu đài rư đôi chàng phì khâu. Mình xâm khó thả đây khả nông đấy, mình xâm khó thả tức khả nông tức, mình xâm khó thả phương khả nông phương, mình xâm khó thả khó khả nông khó. Tổng bộ lấy đọc rằm phí, bà thông mà bà ná sạc cả, á nì xong sầu vẹ. Mình xâm khó thả ả ká xa nàng cha dịa tà nạ, khả nông ả ká xa nàng cha dịa tà nạ. Mình xâm khó thả vừa nhìn nàng cha dịa tà nạ, khả nông vừa nhìn nàng cha dịa tà nạ. Mình xâm khó thả ả kênh chạy nhà dịa tà nạ, khả nông ả kênh chạy nhà dịa tà nạ. Mình xâm khó thả nê và xài nhà, nê xài nhà dịa tà nạ, khả nông nê và xài nhà. Nê xài nhà dịa tà nạ, mình xâm khó thả lục nê, mình xâm khó thả lục nê, khả nông lục nê. Mình xâm khó thả lục khả mục, khả nông lục khả mục tê. Còn tay chỉ nẹ miền xài nhà, vùng rời chỗ. Sự đây xâm khó chỉ thó mà đạp bật và nộp khẳng. Mà nếu là nón cá ba nơi sạc sở mà thị, miễn sạp hiếp đồ chân nộp có bay miễn đo phì khẩu đại đố giang phì khẩu. Mình xâm khoa thả đây khả nông đấy, mình xâm khoa thả tức khả nông tức, mình xâm khoa thả phướng khả nông phướng, mình xâm khoa thả khó khả nông khó, mình xâm khoa thả ả ca xà nàng cha dạy tà nạ khả nông ả ca xà nàng cha dạy tà nạ. Mình xâm khoa thả bình yên nàng cha dạy tà nạ, thả nông bình yên nàng cha dạy tà nạ. Mình xâm khoa thả ả kênh chai nhà dạy tà nạ, khả nông ả kênh chai nhà dạy tà nạ. Mình xâm khoa thả đê và xài nhà, đê xài nhà dạy tà nạ. Khả nông đê và xài nhà, đê xài nhà dạy tà nạ. Tổng bố lấy tóc rạm bầy sơ tôn đọc bầy đọc ảnh cốt tà rạ nị cái tiệ sơ cạ nị bát. Ê ca tiệ sơ mẹ phía bầy đọc khả mai lấy hà sập. Mình xâm khoa thả lục đi khả nông lục đi. Mình xâm khoa thả lục kháng mục. Khả nông lục kháng mục tì. Khả đòn tài miên xài nhà chỉ thoa mà đá bản nộp khăn. Bò bất bà đoàn đó chẳng đoàn cho ca ba nơi sở mà thị. Miên xa phiếp được chân nộp có bay miên đòi phì khẩu. Đá đôi mà đầy đôi dàng phì khẩu. Mình xâm khoa thả đây khả nông đấy. Mình xâm khoa thả tức khả nông tức. Mình xâm khoa thả phương khả nông phương.
Mình xung quanh thật khó trong khó, mình xung quanh thật ả ká sản năng cháy dịch tận đạc. Nóng ả ká sản năng cháy dịch tận đạc, mình xung quanh thật vì nhiên năng cháy dịch tận đạc. Nóng vì nhiên năng cháy dịch tận đạc, mình xung quanh thật ả kênh chạy nhá dịch tận đạc. Nóng ả kênh chạy nhá dịch tận đạc, mình xung quanh thật nê và sản nhá. Nê sản nhá dịch tận đạc, nóng nê và sản nhá. Nê sản nhá dịch tận đạc, mình xung quanh thật lục ní, nông lục ní. Mình xung quanh thật lục ní, nông lục ní, mình xung quanh thật. Lúc kháng mục, đồng lúc kháng mục thì con tay chỉ đẹp miễn sảnh nhá. Chia thơ mà đá bà nâu khàn. Mà nế là nón, con thơ mà vì đầy đi. Vì khẩu chỉ đẹp miễn sẽ đầy sầm quà giang để thả. Nốt chia thơ mà chết sọc, nốt chia thơ mà chết ọt đóm cư thơ chia cơ đương lầm ngọp. Nơi xong khá tàng buồng chia cơ đương đồ lọt cháu. Nơi kỳ lách tàng buồng chia cơ đương ọt tư đầy to nở hà. Chia cơ đương người này chia ti đồ luật cứ bè nụ biển khán. Tổng bó lấy đọc đàm buồn. Bà nà sạc ca à nì sáng sầu vẹ. Mà nì là nón cả ba nơi xa mà thị miên sạp hiếp được chân nô. Có bây miên đau bị khẩu giang đi. Ai đối giang bị khẩu. Mình xung quanh thật đầy khả nông đầy. Mình xung quanh thật tức khả nông tức. Mình xung quanh thật lương khả nông lương. Mình xung quanh thật khó khả nông khó. Mình xung quanh thật ạ ca sản đánh trá. Dạ tần đạc khả nông ạ ca sản đánh trá. Dạ tần đạc mình xung quanh thật vĩ nhiên đánh trá. Dạ tần đạc khả nông vĩ nhiên đánh trá. Dạ tần đạc mình xung quanh thật ạ kênh trái nhà. Dạ tần đạc khả nông ạ kênh trái nhà. Dạ tần đạc mình xung quanh thật nê và sang nhá. Nê sang nhá dạ tần đạc khả nông nê và sang nhà. Nê sang nhá dạ tần đạc mình xung quanh thật lục nê. Khả nông lục ní, mình xung quả thả lục kháng mục, khả nông lục kháng mục tì. Khả đoàn tay chỉ nhẹ miền sảnh nhá, chỉ thọ mà đá bằng nâu khàn. Xa đường tì bàm bì, kỳ liên lúc bè đồng miền bạc phía. Châu tờ rô bè xa rây bốt đồng miền ảy dụ, lúc châu tờ đỏ hơi. Có rì rì chỉ mùi nâng bè xa rây bốt đồng miền ảy dụ. Lúc bình cho bìa đầy cua rì rì, nâng bìa đầy cua đồ lực hơi. Có cung khả nông tì xóm cua khàn. Tổng bó lấy mà phẩy sở tăng đạo bạch đạo ổng cốt tà rạ nì cái. Tẹt sở cạn nì bát ấy cả tẹt sở mẹ phía. Lúc bè à non đồ miên ảnh dụ. Cung khổ nông tí đồ xóm củ hời. Có miên thế rạ bì cha nâng bè sở rây bốt đồ miên ảnh dụ đôi chân này thà. Mà nế là áo vụ sau sở rây bốt cả bán nơi sở mà thị. Miên sở phiếp đôi chân nọc có bây miên đôi bì khẩu đài rừng nơ. Đô giang. Vì khẩu mân xung quanh thật đầy khả nông đầy, mân xung quanh thật tức khả nông tức, mân xung quanh thật phương khả nông phương, mân xung quanh thật khó khả nông khó. Mân xung quanh thật ạ ca sản năng cha dễ tận nạ, khả nông ạ ca sản năng cha dễ tận nạ, mân xung quanh thật vĩ nhiên năng cha dễ tận nạ, khả nông vĩ nhiên năng cha dễ tận nạ, mân xung quanh thật ạ kênh chạy nhà dễ tận nạ, khả nông ạ kênh chạy nhà dễ tận nạ, mân xung quanh thật nê và sản nhà nê sản nhà dễ tận nạ, khả nông nê và sản nhà nê sản nhà dễ tận nạ. Mình xung quanh thật lục đi khả nông lục đi. Mình xung quanh thật lục kháng mục khả nông lục kháng mục tì. Còn đoàn tay chỉ đẹp miễn sảy nhá chỉ thó mà đá bằng nâu khàn. Mình yêu áo vụ sáu ảnh nón cả ba nơi sở mà thị. Miễn sập hiếp đổi chân nộp. Mình miễn đo bị khẩu đài đối giang bị khẩu. Mình xung quanh thật đầy khả nông đầy bế. Mình xung quanh thật lục kháng mục khả nông lục kháng mục tì. Còn đoàn tay chỉ đẹp miễn sảy nhá chỉ thó mà đá bằng nâu khàn. Tổng bó lấy bà phê mùi bà ná sạ ca á nì xong sầu vẹ. Mà nế là áo vụ sao sạ rảy bột chô ca. Bà nơi sạ mà thị miên sạp hiếp đồ chân nô. Có bây miên đo phì khẩu. Ta đùi mà đấy đối giang phì khẩu. Mình xong có thả đầy khả nông đầy. Bế mình xong có thả lô kháng mốc nông lô kháng mộc tì. Còn tay chỉ đẹp miên sạ nhà chỉ thoa mà đá bằng đầu khán. Mà nế là áo vụ sao hà nón sạ mai mùi khí nhông. Nơi khả nông ăn thở vọng tiếp khả nông xa và thấy nị ảnh. Khả nông ban châu xa mà thị miên sập hiệp được chân nông. Khả nông tì nụ cư khả nông mân xâm quà thật đầy khả nông đầy. Mân xâm quà thật tức khả nông tức. Mân xâm quà thật lương khả nông lương. Mân xâm quà thật khó khả nông khó. Mân xâm quà thật ả ká xa nàng cha dễ tận nạ. Khả nông ả ká xa nàng cha dễ tận nạ. Mân xâm quà thật vĩ nhiên nàng cha dễ tận nạ. Khả nông vĩ nhiên nàng cha dễ tận nạ. Mân xâm quà thật ả kênh chạy nhà dễ tận nạ. Khả nông ả kênh chạy nhà dễ tận nạ. Mình xung quanh thà nê và sàn nhà nê sàn nhà dễ tận nạ. Khả nông nê và sàn nhà nê sàn nhà dễ tận nạ. Mình xung quanh thà lục nê khả nông lục nê. Tổng bó lấy một phẩy phí sở tôn đọc bệnh đó ổng cốt tà rạng nê cái. Tẹo sở cạn nê bát ấy ká tẹo sở mẹ phía bệnh đọc lấy hát sập. Mình xung quanh thà lục hàng mốc khả nông lục hàng mốc tê. Cả đoàn tay chỉ đẹp miên sàn nhà chỉ thoa mà đá bằng thâu khàn. Chốc bè xa rây bốt đồ miên ảnh dụ miên xa nhá đôi mà đánh khăn ông xa mày nốt. Khàn mà nếu áo vụ xó xa nhá ca lát đọc khi ông đợi lại. Thả ca đồ lột tơ đầy phốp cư đập biến.
ca đồ lột tư này phúc cư được biến được chân này sảnh nhá đồ lột tư đòi từ vinh đòi lại khát mà nếu áo vụ sở tiếp đốt bòm nách phường còn bồn chê ấn đát ca lãng đòi lại ấn đát đồ lột tư vinh đòi lại dạng nà mến mà nếu áo vụ sở sảnh nhá ca lãng đòi khuyông đòi lại thả ca đồ lột tư này phúc cư được biến ca đồ lột tư này phúc cư được biến được chân này sảnh nhá đồ lột tư đòi lại mà nếu áo vụ sáu khốn nông xa mạng nô khi nhóm nơi tài miễn sảnh nhá tha ca đồ lột tư này phốp cư được biến việc mình chỗ thầm ấy còn nọ bật khàn xa đương ti bàm bấy mà nếu bị khẩu tiền lại bị khẩu miễn sật thị hai tay mình miễn sờ bị khẩu nô chứ mùa tha mình bình linh đòi ổng nô dàng đi bị khẩu nô có bấy bẩm bình ổng nô ở bình linh làng đói kết tha đô thơ đôi mà đạch nô áo ảnh thầm ánh miễn sật thị phóng miễn sở phóng khàn tổng phó lấy mà phải bấy và thông mà bản ná sạc cả án đi xong sạc vẹ mà nếu bị khẩu tiền lại cao na bị khẩu miễn sạc thịa phóng miễn sở phóng từ bị khẩu nô chứ một thả bênh linh đòi ổng nô dạng để ai anh khán mà nếu bị khẩu tiền lại bị khẩu miễn sạc thịa tiền miễn sở hỏi tay tha mặt bàn chế đăng tràn phế chế đăng tràn hai tay mặt chế xâm lại thò chế xâm lại thò hai tay chỗ căn bò thị sát mặt kẹt chỗ căn bò thị sát cả hai tay mật khá liều khá xâm đại thoa đọc bó thị sát khá liều khá xâm đại thoa đọc bó thị sát hai tay mật trô trung vị này trô trung vị này hai tay mật bật đất nơi khổng bây đại miên xe nà xâm nạc ngạc nơi khổng bây miên xe nà xâm nạc ngạc hai tay mật bán tam rạc nà mật bán đòi mật lũng bạc mật bán đời nghề nơi chạy tốt thể chiên đại là xe rai được chất đó bật xa chỉ cưỡng nơi chỉ sốc khổng bách cho bọn bán tam rạc nà bán đòi mân lũng bạc bán đời nghề nơi chặt tất thể chiên đã ả sát ráy nơi chất đo bật xả chỉ có đương nơi chỉ sốc nông bách cho bọn hỏi tay mình thơ vừa ở chạy cho bác nơi chế tao bị mốt nâng bài nhá bị mốt đáy mình biết ả sở vạ bố ả sở vạ tiền lại đói bài nhá đo ọt lắm để luôn ai nông bách cho bọn khán tổng phố lấy mà phê bốn sở tôn đã bệnh đỏ ổng cốt tờ rạng đi cài tiết sở cạn đi bạt vì khẩu nô chung một tha nơi mình toàn bình lên đòi ổng nô chàng đi vì khẩu nô trời bẩm bình ổng nô đòi kết thả bơ đôi mà đạch nô ạ thầm ạ anh miên sở thịa phóng miên sở phóng chỉ nẹ chế đấng tràn phóng chế sầm đài thọ phóng chỗ can bò đi sát cả phóng khliêu khla sầm đài thọ đò bò đi sát phóng tổ tương vì này phóng bật đất nước nông bây miên sẽ na sẵn đạc ngạc phóng bán tam rạc nạ bán đòi mân lũng bạ bán đời nghe nơi chạy tốt thể chiền đã là sẵn đầy chất đo bật xá chỉ cưỡng nơi chỉ sốc nông bách cho bọn phóng bản thơ ở chạy cho bác nơi chế tao bị một nâng bài nhá bị một đã là bần miên a sở vạc bố ọ a sở vạc tiền lại đòi bài nhá đo ọt đom được luôn anh nông bách cho bọn khán mà nếu bị khẩu tiền lại cao na bị khẩu miên sật thịa phóng miên sật phóng chỉ nẹ chế đấng tràn phóng chế xâm đánh thọ phóng cho can bò thị sát phóng khliêu khla xâm đánh thọ đọc bò thị sát phóng trô trung vì đầy phóng bà bất tới khổ đồng bà lý miễn xế nà xa đạ xa ngạc phóng bán tam rạc nà bán đòi mân lũng bạc bán đời nghề nơi chặt thất thể chiến đá là xa ráy nơi chết đo bà xa chỉ cưỡng nơi chỉ sục khổ nông bà chủ bọn phóng tổng bò lấy mà phê bàm bà thông mà bà ná xa cả án đi xong xa vẹ thưa ở chạy cho bà nơi chê tao bị một nâng bài nhá bị một đá bình biên a sở vạ vừa ớt a sở vạ tiền lại đói bài nhá đo ớt đòm để luôn ánh nông bách cho bọn phòng khán vì khẩu nô tư bình linh đòi ông nô giáng để ánh khán mà nếu vì khẩu tiền lại vì khẩu đá bật có để thọ tiền đọc để hời chứ mô thà nô mấy cát sức đầy chỉ đặt lá đòi chung bình phóng bò thị bộ đòi à cả rạc cực dàng phóng khán xa rương ti bạp bốn mà nếu phí khẩu chẳng lái phí khẩu miên sở thị hai tay khả miên sở hai tay mình chế đăng tràn chế đăng tràn hai tay mình chế xâm đánh thò chế xâm đánh thò hai tay cho can bò thị sát mình cạt cho can bò thị sát cạt hai tay mình khả liều khla xâm đánh thò đò bò thị sát khả liều khla xâm đánh thò đò bò thị sát hai tay mình trô trung vị này trô trung vị này hai tay mình bật đất nơi khả nông bây miễn xế nà xả nạ xả ngạt bởi bất nơi khả nông bây miễn xế nà xả nạ xả ngạt hỏi tay mình bán màu cả thó đó là ẩn đá còn lo rút bởi chiền hỏi bán à rút bởi chiền đòi cài bán bị màu cả thó đó là ẩn đá còn lo rút bởi chiền bán à rút bởi chiền đòi cài hỏi tổng bó lấy bà phê bà mùi sợ tân đã bày tỏ ổng cốt tà rạ nị cái tẹo sợ cả nị bạt ê ca tẹo sợ mẹ phía tái mật bàn thơ ở trẻ cho bác nơi chế tao bị mật nâng tay nha bị mất đai mật miền a sở vạ bởi ớ a sở vạ tiền lái
đói bà nhá đọ ọt đông được luôn anh, khốn ông bà chụp bọn khán phí khẩu nụ. Chứ mô thả nơi mà toàn bình lĩnh đòi ông nụ, giáng đi. Phí khẩu nụ trực bằng bình ông nụ để cất tha thua đôi mà lệnh nụ. Ôi ạ thầm à anh miễn sạch thịa phóng, miễn sạch phóng chết đấng tràn phóng, chết xâm đành thỏ phóng. Chùa can bò lịch sạch cả phóng, liêu khá xâm đành thỏ, đó bò lịch sạch phóng, trô trông bình lĩnh phóng. Bởi vì nơi khốn đồng bây miền xe na sản đạn sẵn ngạc phóng, bán bị mọc hạt thọ đó là ớt đai cần lòng rút bởi chiền hời, bán à rút bởi chiền. Đói cài phóng thuốc ở trẻ cho bác nơi chế tao bị mất nâng bài nhá bị mất. Đói mần biên a sở vạ, bố ớt a sở vạ tiền lái. Đói bài nhá đó ọt đọm được luôn ảnh khốn đồng bách cho bọn phóng khán. Mần nếu bị khẩu tiền lái, cao na bị khẩu miền sạch thịa phóng, miền sở phóng chế đăng tràn phong, chế xâm đánh thỏ phong, châu can bò lịch sạch phong, liêu khla. Xâm đánh thỏ đó bò lịch sạch phong, trô trung vì thầy phong, bởi bất nơi khổ đồng bây miễn xế na xâm đá xa ngạt phong. Tô bò lệnh bậc phê bạm phí, bà na xa kế an đi sang sổ vẹ. Miễn bị mọc hạt thỏ đó là ẩn đá cần lòng rút bà chiền hời. Bán à rút bà chiền, cai à rút bà chiền. Đói cài phong, thơ ở trẻ cho bác nơi chế tao bị một nâng bà nhá bị một. Đã mần miên a sở vạ, rồi ớ a sở vạ tiền lại. Đói bà nhá đó ọt đóm được luôn ai khốn ông bà chụp bọn phòng. Vì khổ nụ tướp cho mùa thà bình linh, đói ông nụ giang nỉ anh. Khán, mà nếu vì khổ tiền lại, vì khổ đã bật có đời thó đọc nỉ hái. Cho mùa thà nôm ở các sự đầy chỉ đặt lá đời chống bình phòng. Bò thì bố đói à cả rạc cụp giang phòng khán. Xa đương tì đọc mà nếu vì khổ tiền lại, vì khổ miên sở thị hái tay mần miên sở. Phí khẩu nô chú mô tha nơi mà toàn bình linh đòi ông nô giáng nịch lời. Phí khẩu nô trớt bằng bình ông nô đòi kết tha thua mà đạch nô áo giặt mà anh. Miên sở thịa phóng miên sở phóng khàn. Mà nếu phí khẩu tàng lại ca la phí khẩu miên sở thịa phóng miên sở phóng. Phí khẩu nô tướp chú mô tha bình linh đòi ông nô giáng nịch khàn. Tô bò lên bà phê bà bầy sở toàn đọc bạch đọc ông cốt tà rạng nịch cái. Tết sắc cả nịch bản. Mà nếu phí khẩu tàng lại phí khẩu miên sở thịa phóng miên sở phóng hai. Tại mình chỉ nhẹ chế đăng tràn hai tay mình chế xâm đành thó. Chế xâm đành thó hai tay cho can bò lịch sát mình cát. Cho can bò lịch sát cát hai tay mình khliêu khlá xâm đành thó đọt bò lịch sát. Khliêu khlá xâm đành thó đọt bò lịch sát hai tay mình trốt trung vị nấy. Trốt trung vị nấy hai tay mình bán rồi lực. Nếu bố bê nửa việc tràn vào ca cứ rồi lực hơi một chiệt khlá phì chiệt khlá phê. Rồi lực hơi nếu bố bê nửa việc tràn vào ca bồm tên à cả rạ bồm tên ổ tê. Đói bà ká đồ chân này, rồi lực hơi nở bộ bê để việc chán bà ká cư. Rồi lực hơi mở chiệt khá phi chiệt khá phê. Rồi lực hơi nở bộ bê để việc chán bà ká bồm tên à cả rạ bồm tên ổ tê. Đói bà ká đồ chân này, hai tài tố mần miên chạc khẩu đồ chỉ tập. Đó bò đi xót cần lòng nở chạc khẩu đồ bò mần nốt thò mà đà phê. Đăng chá ba, nở bộ sát tái ẩn tố từ tạm cam. Miên chạc khẩu đôi chỉ tập đọc bò đi sọt. Còn nóng nơi chạc khẩu chia được bò mà đốt thò mà đá. Về tổng bò lấy một phê bạm bốn. Và thò mà bà ná sở cá an đi xong sở vẹt. Đăng chá ba nở bộ sát tái ẩn tố từ tạm cam. Hơi tái bần thơ bơ ở chạc chá ba. Về bố ớ á sở vạ tiền lại hơi khàn. Vì khẩu nô chú mùa tha. Mà nơi mần toàn bình lên đòi ông nô. Giang này hơi. Vì khổ nô trời bỏng bình ông nô đói kịch thả thuốc đôi mà đạch nô. À thầm à anh miên sạch thịa phóng, miên sạch phóng. Chỉ nẹ chế đăng tràn phóng, chế xâm đành thọ phóng. Chô can bò lịch sát cạt phóng, khliêu khla xâm đành thọ đọt bò lịch sát phóng. Trô trung vì nầy phóng, rồi lực hơi nợ bố bê nề việc. Tràn phở cả cứ rồi lực hơi mùi chiệt khla phì chiệt khla phê. Rồi lực hơi nợ bố bê nề việc tràn phở cả bồm tên à cả rạ. Bồm tên ổ tê đòi phở cả đôi chân này phóng. Miền chạc khẩu đôi chỉ tức đọc bò thì sọt cần lòng nơi chạc khẩu đọc bò mà nốt thò mà bà. Vậy đằng chá bác nợ phụ sát đại ẩn tố từ tạm cảm phóng. Thôi ở chạc chá bác bế vô ớ á sổ vã thèng lại khán. Tổng bò lấy xám sập cột sọt tôn đọc bạch đọc ẩn cốt tà rạ nị cái tẹ sọt cả nị bạt ê cá tẹ sọt mẹ phía. Bạch đọc khám ai lấy hà sập. Mà nếu phí khẩu thèng lại cao na phí khẩu miền sọt thịa phóng. Miền sọt phóng chỉ nhẹ chê. Đăng tràn phóng chết xâm đành thọ phóng cho can bò lịch sát cạt phóng. Khliêu khla xâm đành thọ đó bò lịch sát phóng trô trung vì nầy phóng rồi lực khơi nợ bố bì nì viên. Tràn bò cả cứ rồi lực khơi mùi chiệt khla phì chiệt khla phê. Rồi lực khơi nợ bố bì nì viên tràn bò cả bồm tên à cả rạ bồm tên ổ tê. Đói bò cả đôi chân này phóng. Miền chạc khẩu đôi chỉ tấp đọc bò lịch sát còn lóng nơi chạc khẩu đôi bò mà đốt thò mà đà.
chia được bỏ một đốt thò mà đá phong. Bé đằng chấp bác nợ phụ sát đại lần tố từ tạm cám, phong thơ ở chạy chấp bác nợ chế tao bị một nâng phanh nha bị một, đáy mần biên a sở vạ, bố đô ốc a sở vạ tiền lái, đói bạch nha đọ ọt đọm khôn ái khôn phách cho bọn phong, vì khẩu nô tư bình một thả bênh linh đòi ong nô, giang để ai khán mà điều vì khẩu tiền lái, vì khẩu đáy bạch có đời thọ tiền đọc giang để hời, chúng một thả nô mấy cát sức đầy chỉ đặt là đói chung bình phong, bò thị bố đói ả cà rạc rụp giang phong khán, chóp a ni song sở vẹn tì mùi khán sôm ác nục mù tiện đi. Tổng bố lấy 31, bạn thấm hẹp bà nà sở kế a ni song sở vẹn cổ, thác sở tiền nén, lấy dường mùi, kệ mắt thầy giáng chế tần á, xây lên ô bạc ni xa à nòn tẹn bánh cho mẹng sở mà thị, sở rệ bột táo chạc, sở thô sàn tề nẹ lấy dường bí, vích chạy dì tệ khán. Lấy dường mùi mẹ chạy mùi tắt sở tiền nén khán, lấy dương phí mẹ chụy mùi bán thể nẹ khẳng. Tổng bó lấy xàm sập mùi, bắt thông mà bán lá sạc cả. A đi xong sở vẹn. Ủa tiên lấy A đi xong sở vẹn nốt cử. Nì dây ẩm phí xa lơ, miên phải giao đôi mà lệch mối, ẩm phí chê tần hà mối, ẩm phí xa lơ mối, ẩm phí ca sạp xôn chá ổ bạc đi xài mối, ẩm phí bà hẳn đón chia cùng rục bám, ẩm phí xa mà thị mối, ẩm phí bà xa rạch bột mối, ẩm phí phí khổ miên sạc thịa mối, ông phí xoắn tệ vì bọc mối, ông phí phí khổ miễn sạch thiết chỉ đá mùi khàn. Tụi bó lấy xám sạch phí, tìa thác cả đàn nạ vẹn cổ, sai đương tì đọc mùi banh chàng kẹ xà mẹn ná kẹt táo, phí khở về phí khổ banh chàng kẹ xà mẹn ná kẹt táng xê ná sạch nén, xê vẹn mà náo, phẹ chìa miền đồ, nẹ chìa đá xê vẹn, á xà vả nén khai giá á ná xà vẹn chê tàu vì một tánh, bài nha vì một tánh tật thê vẽ thèm mê sả giáng. À phê nhí sá chì kà thvá ô bà xăm bà chạ vì hạ rầy dạ. Khàn kà thang chạ phí khờ vế phí khô. Bánh chàng kẹ sả mẹ ná kẹ tàu hào tế. Khàn ý thẹ phí khờ vế phí khô sả thù hào tế. Sát tẹ hạ tế tật thá kẹ tà sạ bô thinh. Ý tế bách sào phẹ kìa vì á rà hăng sả mà xăm bụt hù. Với chì chà rà nạ xăm bà náo sọ kẻ táo lô cầu vị tú. Hà nốt tà rao bà rệ xạ tém mẹ xa rạ thệ. Sà tà ha tì vẹ mẹ đục xà nén bù tù hô phẹ kìa vị tế. À bà bìa thô hào tế à bà tàng cáo. Sà mẹ vê bà kẹ nị dìa kẹ hạ nệ già. Sà mẹ ná kẻ táo nìa tệ xây tà dẹ. Nìa chôn là hà dẹ mẹ chì bìa dẹ bà thiên đẹ khả mà dẹ. À sạch thao hào tế à ma giả vầy, dạ tha phô tăng à tà nén à vị cạch và sát thả rễ vía, vì nhu sâu vía xa pra mạch trà rầy sâu. Tổng bó lấy xàm sập bì, nê thạ cà đà nạo vẹ tì bì xa đương tì đọc mùi. Mà nê lý bì khổ tiền lại bì khổ bà góp đời ổng pram, cá xaip cụp nơ xê ná sả nạ. Đại bà góp đời ổng pram mình dù bần mán có bầy thuốc ở trịa chứ bác, nơi chê tao vì một nâng bà nhá vì một đáy mình biết à sở vạ. Rồi ổ á sở vạ tiền lại đói bài nhà đó ở đóm đời khuôn ánh. Không bà chụp bọn khán mà nếu bị khẩu tiền lại. Vì khẩu bà góp đời ông bàm tác đôi mà đạch khán. Mà nếu bị khẩu tiền lại bị khẩu không sát sản đi. Miên sở thiê chư sự đầy trả đấng được bỏ bệ thật thà cốt thà. Bệ đầu miên bà phía ông nô chia ở hòn sở mà sàm bốt. Trung bò đi bộ đói vì chia đừng chá đỏ nạ. Chia bệ sở cốt chứ điếp cho bác nợ trải lộp. Trong bà xác đòi xây là tì cột nà rốt bà cố nà mùi xe mạc miền, chìa xa là thay tù miền nực bà rô. Chìa xa xa đá nây tê và đá nâng mần nục tiền lái, chìa bà bụt miền bó nhẹ xe rầy mùi. Chìa nẹ miền à biết tách miền tục tách, bà có đòi tay chủ thiết bọ cầm đào xe mạc. Cứ mần trở chạy bếch mần cà đào bếch, giáng cầm đào ọt thôn nâu xe rầy bìa giếm bàn mùi. Mần chìa nẹ ụt áng mần miền bìa giếc cứ bà bật khốn, ỏi bất bà có không bà xa xa đá. Rư khăn ông bụ xạ bụ mà chả rấy chìa nẹ chạy đằng mùi. Tổng bố lấy một xám sập bầy, tổng bầy đọ lấy hà sập. Bạn thả mẹ bà ná sạc kế, nìa thạ cà đà nạ vẹ cổ. À rát thạ vì đi dù hào tế, à cậu xà là nén. Thèm miền nén bà hà nà dạ. Cậu xà là nén thèm miền nén, ốc bà xàm bà tìa dạ. Tha mẹ vì, tè là hạ bà rạ cả máu. À nức khách tạ hù đồ, cậu sẽ lấy sâu thém mì sâu, bánh nhờ vì hào tế, cụ thị giáp thạ kìa mì đi dìa, bánh nhà dạ sở mẹ ná kẹt tao bà đi dạ dạ, nập bê thị cả dạ sở ma tốt khá khá dạ kìa mì đi dìa. Khàn ế vang khảo phì khờ về phì khâu, bánh trang kẹt sở mẹ ná kẹt tao hào tế, khàn,
Cả thang chạm phí khờ vi xây đa sản đáng bánh trang kẹ xa mẹ nát kẹ tàng hào tệ. Khàn ý thẹp phí khờ vi xây đa sản đáng nia tật thẹ rằng hào tệ nia cha sản đáng kẹ mẹ nia xa mẹ nén tị vì áp bà căn năng rạch tánh áp bà sản đáng áp bà nị khổ sáng. Áp bà đen mẹ cạ xa vả tá tập phá xây rừng xa bà xăm phép sáng ta xa mênh khao bà nạ xây đa sản đế vì hạ răn tạ xạ. Áp bạc cả sẽ rế nề vẹ ô bác chàng tệ, chay vả rạ bà nập bà tạ sẽ ra sẵn nạ, kì liên nạp bác chì dạ phê sai chép bà rạ khả rá tạ sẽ mênh khao bà nạ, sẽ ra sẵn nê thề rá bì khô bì hạ rán tệ. Vả hô sô ta a kẹ ta kẹ mía, thèm mẹ thè rìa vị đi dạ thè rìa mía tê ca thè rìa. Tụng bò lệch xam sập bầy bà thom mạ bà nạ sạc kạ nê thạ kà rà nạ vẹ, chì nẹ miên phía chiêm bà rụp đà bây lẹ bòng. Phụ ác của xa là thỏa chỗ đọc nơi của xa là thỏa mối. Chỉ nẹ miên cầm lăng trăng trành mỏ muốn mình đã thủ đẹp. Nông của xa là thỏa chẳng lại mối. Miên trạch nhà bà cóp đôi bà nhà dù chứ bác nơi sẽ đây chẳng rán. Nâng sẽ đây bị điệt chỉ trạch nhà đó bà sao một. Bà bà tớ đâm bây ở ốc túc đôi bà bầy mối. Khán mà nếu bị khẩu chẳng lại bị khẩu bà cóp đôi ông phám giang đi anh. Khán mà nếu bị khẩu chẳng lại chỗ xe đá sẵn nạ. ประกอบด้วยองค์5ตาโดยมลัยขันธ์มณีภิกขุทั้งหลายเสนาสนะក្នុងโลกนี้มันឆ្ងាយពេកมันจิตពេកល្មមទៅមកស្រួលมันកកកដោយមនុស្សក្នុងវេលាថ្ងៃมันសូវមានសម្លេងមិនសូវកឹកកងក្នុងរាត្រីមិនសូវមានសម្ផស្សដោយរបបមុខខ្យល់កម្ដៅថ្ងៃនិងពោះតូចពោះធំមួយចៃវបណ្ឌបាតเสนาสนะនឹងកលៀនដល់បច្ច័យភេសជ្ជៈបរិខាកើតឡើង ដល់ភិក្ខុដែលនៅក្នុងសេនាសនៈនោះដោយមិនលំបាកមួយពួកភិក្ខុជាថេរៈដែលនៅក្នុងសេនាសនៈនោះជាពហុសោតចេះចាំនៅនិកាយត្រោតត្រង់ធរត្រោតត្រង់វិន័យត្រោតត្រង់មេត្តាមួយទពលេខ34សត្តន្តបិដកេអង្គតរនិកាយសៈទស្សកនិបាតោទេកាលេនកាលៀងឧបសង្កមិត្តវ៉ាបរិបោឆៈតិបរិបញ្ញហតិអិត្យងភន្តិកថាង อิมัสสะกาวอัฏฐาเตขันตัสสะเตอายัสสะมันโตอวิเวทังเจเวะวิเวทันเตอนุตตานัยกตังจะอุตตานัยกะรันเตอเนกะวิหิเตโสจะกังขัตถานิเยโสเทมเวโสกังขังปะเดวิโดเตเตขันเอวังเข้าภิกขเวเสนาสนังปัญจังแกสมยานะแกตังหาเตขันปัญจังแกสมยานะแกตาวเข้าภิกขเว ภิกขุปัญจังแกสมยานะกะตังเสนาสนังเสวะมานาวพะเจียเมโนเนจิระเสวะอาสวานังขะยะเปสัจจิกัตถะอุปสัมปัจจะวิหารยะเตขันสะเรื่องที่ 12ปัญจังแกวิปะไหนาวภิกขเวภิกขุปัญจังแกสมยานะกะตาวอิมัสสะมิงเทมวิเดจิเกวะไลสุขสิตะวาอุตตมะโพธิสาวตังวจเตขันกะทังจะ ภิกขเวภิกขุปัญจังแกวัปปะไหนาหาเตขันอิทัพภิกขเวภิกขุนาวกามฉันโตปะไหนาหาเตเพียปาโตปะไหนาหาเตไถนมัตถังปะไหนังหาเตอุทัจจะกกกจังปะไหนังหาเตวิเจกกชาปะไหนาหาเตขันตมปวะไลสามสบุญสตันตะไบดออังกุตระนิกายเตสกะนิบาตเอกาเตสมะภิกขเวไบดอกขมาย ខ្សែទី50ភិក្ខុចូលទៅរកភិក្ខុជាថេរៈទាំងនោះម្ដងម្ដងហើយសួរប្រឹក្សាថាបបិទ្ធលោកដល់ចម្រើនរឿងនេះតើដូចម្ដេចសក្តិសប្បាយនៃរឿងនេះតើដូចម្ដេចមួយលោកដ៏មានអាយុទាំងនោះរំលែងបញ្ជូលរឿងដែលមិនតាន់ច្បាស់លាស់ផងធ្វើឲ្យងាយនៅរឿងដែលជ្រៅផងបន្ទោបងនៅសក្តិសង្ស័យក្នុងធម៌ទាំងឡាយដែលជាទីតាំងនៃសក្តិសង្ស័យច្រើនប្រការមួយ ផងមួយខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសេនាសនៈប្រកបដោយអង្គ5យ៉ាងនេះឯងខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុប្រកបដោយអង្គ5ការបើសេពនៅសេនាសនៈប្រកបដោយអង្គ5ហើយមិនយូរប៉ុន្មាននឹងបានធ្វើឲ្យជាច្បាស់ពេលព្រោះអស់អាសវៈទាំងឡាយខានខ្សែរឿងទី12មនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុលះអង្គ5ប្រកបដោយអង្គ5ហៅថាឧត្តមបុរោះ មានគុណគ្រប់គ្រាន់ប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយាធម៌ក្នុងធម្មវិន័យនេះខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុលះអង្គ5តើដោយម្ដេចខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះបានលះកាមឆន្ទៈ1លះព្យាបាទៈ1លះថេរនិមិត្តៈ1
lẽ ốt thẻ chạc cốc cái chạc mối, lẽ vị trí cái chạ mối, khẳng. Tổng bố lấy xam sập rám, bạc thầm mẹ bà nà sạc kế, lìa thạc cả nạ vẹ cổ. Ê vang khao phí khờ vế, phí khẩu banh trang kẹo vô bà hầy nào hào tế, khẳng. Cả thanh chạc phí khờ vế, phí khẩu banh trang kẹo sạm mẹ nà kẹo táo hào tế, khẳng. Ý thạc phí khờ vế, phí khẩu ả xây khẩy nẹ xây lạc khẳng thể nẹ. Sầm hẹn na kẻ tao hào tế ả xây khẩy nẹ sầm a thích khẳng thể nẹ. Sầm hẹn na kẻ tao hào tế ả xây khẩy nẹ bằng nhà khẳng thể nẹ. Sầm hẹn na kẻ tao hào tế ả xây khẩy nẹ vì một tất khẳng thể nẹ. Sầm hẹn na kẻ tao hào tế ả xây khẩy nẹ vì một tình yên ở tiết sản ác khẳng thể nẹ. Sầm hẹn na kẻ tao hào tế khẳng. Ê vang khao phí khờ vế phí khẩu banh trang kẻ sầm hẹn na kẻ tao hào tế. Khẳng banh trang kẻ vô bà hầy nào khao phí khờ vế phí khẩu. Bằng trang kẹo xa mẹ nà kẹt tạo ý mẹ xe mênh theo một vị này dế. Kê và lây vụ sĩ tạo vã, ốt tấm mẹ bồ lịch sáu vô trở tay, tay khàn. Kà mẹ chàng tu chạm chìa bà tố thấy được mật thành chạm phí khổ nào. Ốt thẻ trang vị trị kẻ trả chạm sát bà sáu vẹ. Nẹo vô trở tay á xây khề đẹ chạm xây lề đẹ á xây khề đẹ xa mạ thị nìa. Vì mốt tây giá, chạm xăm bà nó, nhìa nề nẹ chạm tà thá vị thủ. Tổng bố lấy xam sập rám và thông bà nà sạc cả nếp thác cả đàn nạ vẹ. Mà nếp bị khẩu tàng lái, bị khẩu lê ổng bàm giảng đi. Ấy, khàn mà nếp bị khẩu tàng lái chốt bị khẩu là góp để ổng bàm ta đôi mà đầy. Khàn mà nếp bị khẩu tàng lái phân ông sạc sản đi. Bị khẩu là góp đòi xây lực khàn chi ả xây khả muối. Là góp đòi xa ma thị khàn chi ả xây khả muối. Là góp đòi bà nhà khàn chi ả xây khả muối. Là góp đòi bị mất tài khàn chi ả xây khả muối. Prakop đói vì mốt tình yên ở tiết sản đạc khán chi ả xây khả mùi. Khàn mà nếu bị khẩu tàng lại bị khẩu prakop để ổng pram giang đi ảnh. Khàn mà nếu bị khẩu tàng lại bị khẩu lẽ ổng pram prakop để ổng pram. Hào thác ổt đóm ở bộ rò, miên cun cực gòn bập rất bố mì chà đi dạ thó. Nông thó mà vì này đi khàn. Cá mà chàng tẹ mùi, phía bà tẹ mùi, thay đường bật tẹ mùi, ốt thay chả mùi. Vì chế cây chả mùi, mân miên đói bị khẩu đói prakop tàng buồn bị khẩu bài bố. Và có đôi ả xe khá xa lập phóng, đôi ả xe khá xa mạ thị phóng, vùng chọc bạc bất đôi ả xe khá bà nhà phóng, đôi vì một tệ phóng, đôi vì một tự nhiên phóng. Tổng bố lấy xam sắp ra mối, sắp tôn đọc bày đọc ảnh cốt tờ rạng nịt cái, tiệm sở cá nịt bản, ấy cá tiệm sở mẹ phía. Vì khẩu nụ ánh chứ mua tha và có đôi ảnh prám, lê ảnh prám vì khẩu nụ ánh, hai tha và có đôi cún tiền ọc nông thó mà vì này nếch khán. Sa thương ti đọc bấy mà liên vì khẩu tàng lại sang giáo cho nẹ nếch miệng đọc giang khán. Sang giáo cho nẹ đọc giang ta đôi mà đấy khán. Cứ sang giáo cho nẹ chia chùm nay khán cọng prám, sang giáo cho nẹ chia chùm nay khán lửa prám khán. Sang giáo cho nẹ chia chùm nay khán cọng prám ta đôi mà đấy khán. Cứ sở ca dịch tịch thể mối vì chế cây trà mối, xây lập bắt tập ra mà xạ mối, ca mà chàn tẹ mối, chia bà tẹ mối, khàn. Nếu chia sang giao trần nẹ chia chùm nách khàng khảo prám, khàn. Sang giao trần nẹ chia chùm nách khàng lửa prám tá đôi mà lịch, khàn. Cứ rút bà rịa mối, à rút bà rịa mối, miền nẹ mối, ốt thạch trà mối, á vừa chia mối, khàn. Nếu chia sang giao trần nẹ chia chùm nách khàng lửa prám, khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lại sang giáo cho nẹ miệt đọc giang này anh khán. Tổng bố lấy xam sắp rạm phí phát thông mà bà ná sạc cả. Nếu thác cả đàn đạ vẹ. Sai đương ti đọc bốn mà nếu bị khẩu tàng lại. Bị khẩu rư bị khẩu này nà mùi. Mận bán lẹ. Sự đây đường tấn này chết rạm. Mận bàn bạch đâu chấm non được bỏ chết rạm tì. Giúp rư ngay mà bỏ bị khẩu. Rư bị khẩu này nốt. Miễn sức đây sạp xôn khăn ông cổ xa lọt thoa tiền lại rồi mấy bà gọt làng. Mần miễn sức đây chẳng ràn lời khán. Sức đây đừng tăng để chất bàm đáy vì khẩu mần bán lẹp bóng tá đôi mà đạch khán. Mần đếc vì khẩu tiền lại vì khẩu khăn ông sát sản đi xong sái ngược chung ngọt. Mần cho chật xúc mần chỉ đạt là khăn ông bà sát đá khán. Mần đếc vì khẩu tiền lại vì khẩu ná xong sái ngược chung ngọt. Mần cho chật xúc mần chỉ đạt là khăn ông bà sát đá. Chất được bỏ vì khẩu nó. Cần nét cảm ơn các sáng sống, bố chứ đi dựa thán tỷ bạm, thán bụng, khăn ông vô tổ bèng chụp, xó xó mùi rồi bạm bấy, xôm bất thế rắc đi cả tù thoái, nâng chùm riếp, chùn thà. Chạp tăng vì thân ngay ả tật đọc cả khải bố,
năm khác chặt thỏa sát Phút tư sát cả rạch bí bón bàm rồi học sắp rạm bối Đại trời nơi thay tìm mùi khai mạng cả rá Năm bí bón mà phải bày tỏ tử Bà bốt bạc đế má trùng tùng Bọn đôi đọc rạm bày mạc đại sáng vì thầm mò phụ Nông bốt thêm mà đồ ní Cảnh nét ca mạc ca sàng sóng Bán sư tui nị muốn Dốt tư đồng riệp nơi lơ Rất tấn nạc bà lăng ទីប្រទេសសាយណាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសំណឹងក្នុងពោជនីយដ្ឋានឋានព្រំជាផ្លូវការតទៅហើយរីឯការចូលរួមចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំ $150 ប្រណាមនឹងឈ្មោះទៀតការចូលកសាងរតនបល្ល័ង្គនិងក្រេសំណឹង១ឈ្មោះ៣០០ដុល្លារនោះនៅខ្វះចំនួន60ប្រណាមនឹងឈ្មោះទៀតរូបព្រំមុខ៤នៅខ្វះចំនួន30មួយរូបក្នុងរូបនីមួយៗថ្លៃ1,200ដុល្លារសសរប្រាសាទឋានព្រំដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមានេះនៅខ្វះចំនួន31ដើម សសរនេះក្នុង១ដើម១ដើមថ្លៃ១,500ដុល្លារ បើញាតពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ហើយមានការចាប់អារម្មណ៍ចង់ចូលរួមចូលកសាងតែខ្វះធនធាននោះគណៈកម្មការសាងសង់ក៏បើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមជួបវិស័យក្នុងការកសាងខាងលើនេះបានតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយ ដំណឹងស្ដីពីពិធីបុណ្យមាឃបូជាសោតស្វាធ្យាយគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកប្រចាំឆ្នាំបុណ្យកសាងរតនបល្ល័ង្គអុជប្រទីបដង្ហែប្រទីបបណ្ដែតប្រទីបប្រចាំឆ្នាំនៃពុទ្ធសករាជ2568ឆ្នាំសកល2026ឆ្នាំសកល2005ខ្នងវត្តរពាំងឈូកសសរ១០៨រាជធានីភ្នំពេញចាប់ពីថ្ងៃអាទិត្យ១៥កើតពេញបរមីខែមីរហូតដល់ថ្ងៃ អង្គារ២ខែមីឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ដែលត្រូវនៅថ្ងៃទី5ទី6និងទី7ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2023ខាងមុខនេះទៅក្នុងវត្តរពាំងឈូកមានប្រារព្ធពិធីបុណ្យដោយបានរៀបរាប់ប្រគេននឹងជូនខាងលើស្រាប់សូមគោរពអារាធនានិមន្ត នឹងអញ្ជើញមហាពុទ្ធសាសនគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិយាត្រធរនៅគ្រប់បណ្ដាខេត្តនិងរាជធានីទាំងម្ភៃប្រាំមេតានិមន្តនិងអញ្ជើញចូលរួមក្នុងមហាពិធីបុណ្យនេះនិងចាប់កុសលយកចំណែកភាកផលកុសលផលបុណ្យតាមកម្លាំងសទ្ធាជ្រះថ្លារៀងរៀងអង្គនិងរៀងរៀងខ្លួនកុំបីខានឡើយទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដាមកគណៈកម្មការ រៀបចំកម្មវិធីបុណ្យនិងគណៈកម្មការសាងសង់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 012-660-550 ឬ 015-660-550 សូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណ សាធុសាធុមហាពុទ្ធសាសនកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏គង់គួរដោយកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអរកាយក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងចម្រើនពរលាគ្រាបចាក់ពីសោតតន្ត្រីយារម្មនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទជាអ្នកស្ដាប់ត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះ តែមុននឹងបញ្ចប់នេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមលើកយកនៅព្រះរាជកុសលនៃព្រះធម្មរតនៈធម្មចេតិយនិងព្រះធម្មទានក្នុងពុទ្ធវចនៈព្រះត្រៃបិដកនេះថ្វាយប្រគេននិងជូនតមហាពុទ្ធបរិស័ទនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូល សូមទ្រង់បានព្រះប្រកបនិងប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពលទាំង៤ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈ
sốc khá và lẹ có bầy khuyến khuyến lời tăng vì thì dường xông xanh và giả thả đang vơ mực lục lìa xa chết bầy và đoàn tiết nơi ngày xài tam về về lìa nâng mong đỏ đài xâm rắp về lễ tu bè bằng cùng khi nhóm bè ca đồ nà ạt mà phiếp bè ở đó mà cách nấu và nỉ anh đã xác và nhà cháu á thị cà vọt nâng chiếp đất thiên lấy các mà vị thịp sai xâm lấy đập bất thực sạch sá xôm tráp đập mặt sạc cả thoái bằng cùng lìa nâng xôm chấm rán phổ lìa xôm o bè quần nâng xôm o quần xôm ác ngụ mô tẹt lìa.